task ngamin iti Office of the City Social Welfare and Development Officer get dati mounted iti pandaka-bagbaga papel iti counseling ako natayo and at the same time ang nangro na dati livelihood. So no anat ti interest DJ iti aramiden iti office maadal and at the same time ikan mi ida iti adal babaen iti coordination mi iti Technical Education and Skills Development Authority. From then, no sinut pumasanto iti assessment iti TESDA kasi recommendar to met the trainer so DJ to iti sumbrekan man iti office mi for starter kit and all other nga mabalin nga iti tapno no makatulong tumit kada kwada. And adati financial assistance in which di jacket pang life take ko na tayo nga tinalawan da nga ro kita pamilya da for them to stay in the center so ada iti financial assistance aral din manumat ma'am iti financial assistance tilang umara ay tilang kasta appropriate ngamin when no take ko na tayo kat 3,000 monthly ma'am. Game, we are giving them food. Ada ited mi nga, ada initial nga ited mi nga food assistance. Ano gayam dagito yung skills training no kamo nga pagdalgalanan dagito at dagito. Tay skills training dakat puts pa manicure pedicure and we will be training them also on hair culture that ay pinag-trim.